Les psaumes pour Élie. Psaume 5, du chef de chœur pour flûte, psaume de David. Prête l'oreille à ma parole, Seigneur. Perçois mes gémissements. Sois attentif à ma voix et à mes cris. Mon roi et mon Dieu, c'est toi que je prie, Seigneur. Le matin, tu entends ma voix. Le matin, je prépare tout pour toi et j'attends. Tu n'es pas un Dieu ami du mal. Le méchant n'est pas reçu chez toi. L'insolent ne se présente pas devant tes yeux. Tu détestes tous les malfaisants. Tu fais périr les menteurs. L'homme fourbe et sanguinaire, le Seigneur l'exècre. Mais moi, grâce à ta fidélité, j'entre dans ta maison avec crainte et je me prosterne vers ton temple saint. Seigneur, conduis-moi par ta justice, malgré ce qui me guette. Aplanis devant moi ton chemin. Rien dans leur bouche n'est sûr, leur cœur est plein de crimes. Leur gosier est une tombe géante et leur langue une pente glissante. Dieu, fais-les expier. Que leurs projets causent leur chute, pour toutes leurs fautes, expulse-les, puisqu'ils te sont rebelles. Et tous ceux qui t'ont pour refuge se réjouiront. Toujours là, exulteront, tu les abriteras. Tu feras crier de joie ceux qui aiment ton nom. C'est toi, Seigneur, qui bénis le juste. Tu l'entoures de ta faveur comme d'un bouclier. Psaume 7. Confession de David. Il chanta au Seigneur sur Kous le Benjamin. Seigneur, mon Dieu, tu es mon refuge. Sauve-moi de tous mes persécuteurs et délivre-moi. Sinon, comme des lions, ils m'égorgent, ils arrachent et nul ne me délivre. Seigneur mon Dieu, si j'ai fait cela, si j'ai un crime sur les mains, si j'ai mal agi envers mon allié, en laissant échapper mon adversaire, qu'un ennemi me poursuive et me rattrape, qu'il me piétine tout vif à terre et qu'il roule mon honneur dans la poussière. Lève-toi, Seigneur, avec colère. Surmonte la furie de mes adversaires. Veille à mon côté, toi qui dictes le droit. Une assemblée de peuples t'entoure. Là-haut, reprends place au-dessus d'elle. Le Seigneur juge les nations. Juge-moi, Seigneur, selon ma justice et mon innocence. Que cesse la méchanceté des impies. Affermis le juste. Car celui qui examine les cœurs et les reins, c'est le Dieu juste. Mon bouclier est près de Dieu, le sauveur des cœurs droits. Dieu est le juste juge. Un Dieu menaçant chaque jour. S'il ne se repent pas, il aiguise son épée, tend son arc et le tient prêt. Il apprête des engins de mort et de ses flèches fait des brandons. Qui conçoit un méfait et porte le crime, enfante la déception. Qui creuse un trou et l'approfondit, tombe dans la fosse qu'il a faite. Son crime lui revient sur la tête, sa violence lui retombe sur le crâne. Je rendrai grâce au Seigneur pour sa justice et je chanterai le nom du Seigneur le Très-Haut. Pour Élie, psaume 8. Du chef des chœurs sur la guittite, psaume de David. Seigneur, notre Seigneur, que ton nom est magnifique par toute la terre, mieux que les cieux, elle chante ta splendeur. Par la bouche des tout-petits et des nourrissons, tu as fondé une forteresse contre tes adversaires pour réduire au silence l'ennemi revanchard. Quand je vois tes cieux, œuvre de tes doigts, la lune et les étoiles que tu fixas,
donc l'homme pour que tu penses à lui? L'être humain pour que tu t'en soucies? Tu en as presque fait un Dieu? Tu le couronnes de gloire et d'éclat. Tu le fais régner sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds. Tout bétail, gros ou petit, et même les bêtes sauvages. Les oiseaux du ciel, les poissons de la mer, tout ce qui court les sentiers des mers. Seigneur, notre Seigneur, que ton nom est magnifique par toute la terre. Psaume 11 du chef des chœurs de David. J'ai fait du Seigneur mon refuge. Comment pouvez-vous me dire, filez dans votre montagne, petit oiseau, voici que les méchants tendent l'arc, ajustent leurs flèches sur la corde, pour tirer dans l'ombre sur les cœurs droits. Quand les fondements sont démolis, que peut faire le juste? Le Seigneur est dans son temple saint. Le Seigneur a son trône dans les cieux. Ses yeux observent. Du regard, il apprécie les humains. Le Seigneur apprécie le juste. Il déteste les méchants et l'ami de la violence. Qu'il fasse pleuvoir des filets sur les méchants. Feu, soufre et tourment. Telle est la coupe qu'il partage, car le Seigneur est juste. Il aime les actes de justice et les hommes droits le regardent en face. Vive le Seigneur! Béni soit mon roc, qu'il triomphe, le Dieu de ma victoire. Ce Dieu m'accorde la revanche et soumet des peuples. Tu me libères de mes ennemis. Bien plus, tu me fais triompher de mes agresseurs et tu me délivres d'hommes violents. Aussi, je te rends grâce parmi les nations, Seigneur, et je chanterai en l'honneur de ton nom. Il donne de grandes victoires à son roi. Il agit avec fidélité envers son Messie, envers David et sa dynastie pour toujours.